Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pakanbaru Taratak Buluah. Banyak marantau urang Simpang Aru. Kalau kito baiman taguah, insya Allah lamo lambek kito batamu. Alhamdulillah, kita puji Allah pada pagi ini yang telah membangunkan kita dari kematian. Kami lalok, Ustaz, ndak mati doh. Tapi ternyata doa bangun tidur itu, "Alhamdulillahilladzi ahyana." Segala puji bagi Allah yang telah menghidupkan kami kembali, ba'dama amatana, setelah mematikan kami. Ujung dari doa itu, "Wa ilaihin nusyur." Ini mungkin mati yang sebenarnya. "Dan kepada-Nya kami semuanya akan kembali." Mamanjek basinggarik, mancancang balandasan, kaji badalie, kato bamisa. Apa alasannya orang tidur itu sama dengan orang mati? Bapak-bapak, ibu-ibu nan datang pagi kini, jam bara lalok malam? Kalau ado nan manjawek jam 10, tu tando alun lalok lai. Jam 9, tando alun lalok. Seorang yang tertidur, dia tidak tahu jam berapa dia tertidur. Pada saat itulah dia dimatikan oleh Allah, walaupun paru-paru, jantung, ginjalnya masih bekerja. Dan dia tidak sadar apa yang terjadi sekelilingnya, walaupun angoknyo gadang dari urang jago. Urang lalok ko sabagian, Pak, gadang angoknyo dari urang jago. Tapi dia ndak tahu apa yang terjadi. Makanya Allah mengatakan orang tidur itu mati. Yang kita syukuri apa? Alhamdulillah, pada pagi ini kita dibangunkan kembali. Mungkin sudah ada bapak tadi yang salat tahajud, salat hajat, salat witir. Kemudian karena tahu bahwa pagi ini di Masjid Al-Ukhuwah ada kuliah subuh, yang kita banyak menonton di YouTube, pagi kini nyo tibo. Ambo yakin kalau jamaah musajik Ukhuwah ko se ndak sarami ko, kado. Iyo ndak? Abara safna pagi. Tapi mungkin masjid tetangga, musala tetangga, dan di sini juga komplek penduduknya banyak, ya kan? Namonyo ibu kota provinsi. Saindak-indaknyo nan datang pagi ko mancaliak ustaz, walaupun kaji ko ndak ka diamalkan. Sebab apa? Ini sudah disediakan oleh beliau pertanyaan ini. Sebenarnya caleg-caleg lah tahu kaji ko, nan ka ditanyoan ko. Ado caleg datang pagi ko? Jan mambagi-bagi sembako jo pitih jo. Ar-rasyi wal murtasyi finnar. Saya jawab sekali, Pak. Urang manyogok jo manarimo sogok masuak narako. Di sana tidak ada dikatakan dosa. Urang manyogok jo manarimo sogok badoso. Ada waktu untuk taubat. Tapi kalau urang manyogok jo urang manarimo sogok masuak narako, lai ado waktu taubat? Ndak ada. Atu ko jan manyogok-nyogok jo lai. Iya kan? Kalau rancak program awak, pandai awak bagaul di masyarakat, santiang manjapuik bola, kito ramah, ya kan? Insya Allah akan menggerakkan Allah memilih kita. Nah, ini bapak-bapak ibu. Jadi nanti ndak saya jawab lagi ya. Sebab inti pertanyaan itu, itu. Ya kan? Rupo banyak caleg nan manyogok siko. Bapak-bapak ibu. Ya kan? Kaum muslimin, bapak-bapak dan ibu-ibu, yang akan kita cari adalah reda Allah. Yang akan kita harapkan berkah Allah. Kalau semuanya telah dimulai dengan yang dimurkai Allah, dapek bana awak gadang gaji, itu ndak akan membawa kebahagiaan untuk diri dan tidak akan membawa kebahagiaan bagi keluarga. Iya kan? Maka kita akan sama jo ayam batalua dalam padi, mati kalaparan, itiak baranang dalam aia, mati kahausan. Jadi, jan ado jo maniaik manyogok-nyogok ka lai. Antianlah itu. Ya kan? Umua Apak ndak ka panjang doh, bialah jadi caleg nah, Pak. Bara caleg nan mati dalam dinas. Lah jadinyo jadi anggota DPR, mati. Ah, suaro nan di bawah inyo tu naiak. Ya kan? Akhironyo dek lah mati, bini nan manggantiannyo ko kanai ati lo ka panggantinyo ko. Jo bini-bini awak dipakainyo di kawan tu. Setelah awak mati, a nan urang nan manggantian ko pangganti antar waktu. Kiro ndak itu sabananyo gantian no. Bininyo ko jando nyo nan lah tingga mati ko kanai ati ka awak. Lai tadanga dek Apak kecek den tu, tu. Umua awak ndak ka lamo doh. Bermainlah dengan jadi pemain yang cantik. Jangan jadi pemain yang tidak cantik. Iya kan? Kini awak basamo-samo di musajik ko, ah, batanyo ambo ciek, lai buliah? Apak jo ibuk lai sehat? Alhamdulillah, ambo lai lo. Walaupun hanyo lalok sabanta ko 45 minik. Sabab itu, barangkek dari Taluak Kuantan jam 9 lewat saparampek, tibo siko satangah 3. Ruponyo jalan lah buruak bana kini. Sabanyak ko minyak di Pakanbaru, jalan buruak jo. Ibu dan bapak. Ya kan? Ha, jadi lamo wakatu di jalan, mangko tibo ambo tadi di Hotel Pangeran, itu ari lah satangah 3 subuah. Ya kan? Ha, sadang ambo mandi, salasai mandi, kemudian Pak Tony manelepon, "Buya, kami lah di bawah." "Apak Abbas mandi baru yo, Pak?" Ha, sudah tu ambo salat witir jo sarakaat. Itu bapak-bapak ibu. Iya kan? Ah, kini awak nan mandanga kaji basamo-samo kini ko, ha, walaupun sehat, kalau Allah bakandak, bisa ndak pulang mangaji ko salah satu dari awak maningga? Bisa, Pak, walaupun sehat. Walaupun darah Apak baukua patang 120 per 80, kolesterol normal, nan lain-lain normal. Tapi itu ndak ada kaitannya dengan ajal. Iya kan? Nah, jadi jan tiok sabanta nah Apak check up tu, Apak ka mati je nyo. Ndak usah. Mahabih-habihan pitih awak se. Tambah banyak awak tahu panyakik, tambah pancameh awak tu. Yo apo ndak? Ha. Lah sudah check up, ko rusak, ko rusak, ko rusak, cik cakap tu. Ya kan? Awak lah manggigia sajo tu. Bini mudo, arato banyak, ladang sawit lah laweh. Ya kan? Ha, awak stresnyo. Ya kan? Pulang awak mangaji ko beko, ruponyo ado nan paniang. Ya kan? Sakik baubek, luko bataweh, damam batawa. Nyo baolah di anak ka puskesmas. Setelah diperiksa oleh dokter, ternyata pembuluh darah beliau pecah di kuduak. Lah pingsan. Sabanta sudah tu lai, nyo resek di dokter siko. Ndak ado lai. Kecek dokter. Nah, cek. Bapak-bapak. Ya kan? Nah. Ah, tu lah tahu pangurus musajik, nyo umuman. "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Sesungguhnya dari Allah datangnya dan kepada Allah dikembalikan. Kami umumkan kepada jamaah Masjid Al-Akhwah, Komplek Perumahan Unri dan sekitarnya, bahwa salah seorang jamaah kita yang sangat antusias mendengarkan pengajian Ustaz Ristawardi dalam rangka Kultum Subuh Jumat Mubarakah di Masjid Al-Akhwah. Tapi lah singkek pandang ka dunia, panjang pandang ka akhirat, cupak panuah gantang balanjuang, angok babaliak ka nan punyo, dipancuang talang ka turak, diambiak ka sambang dadiah, labiahnyo ka kayu tundo, malang lah bisa ka ditulak, mujua ndak dapek ka diraiah, lah bapisah badan jo nyawo. Sekarang jenazah sudah terbujur di rumah duka. Sudah salat subuh, salat duha nanti, kita datang melayat bersama-sama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tu tanyo-batanyo, ah. Sia nan maningga, sia nan maningga. Itu nan basanda di dindiang mandanga kaji tu je. Ya kan? Ini bapak-bapak ini. Bisa ndak? Bisa. Apak nan basanda jan takuik. Itu contoh sajo. Ya kan? Ah, begitulah roh kita ini, mudah saja keluar dari badan kalau ajal telah sampai. Jadi, jan ado jo nan sogok-manyogok, nak. Sudah manyogok tu, ko apak mati, lansuang bakatapelan ka narako. Ya, biasa-biasalah. Apa yang dikatakan Nabi saja patuhi. Sami'na wa ata'na. Keluar dari itu, tu menantang arus. Kalau kito manantang arus, akie kalak runtuahnyo tabiang, aua jatuah tabiang lah taban, semuanya hanyut. Saya melihat kemarin Sungai Kuantan itu meluap ke atas. Ah, sajo hanyuik dia. Ya kan? Tu beberapa hari nan lalu, jalan putuih ka Pekanbaru karano pangkalan Koto Baru banjir. Ya kan? Nah, ini. Di Sumatera Barat, Gunuang Marapi takantuik panjang, kan? Ini bapak-bapak ini. Ya kan? Iko ari ko ndak ka lamo ko doh lai. Jan sogok manyogok jo. Ndak ka lamo nagari ko doh lai. Apa yang kamu cari di dunia ini? Wa mal hayatud dunya illa la'ibun wa lahwun. Tiadalah kehidupan di dunia ini hanya permainan dan senda gurau. Permainan ada garis start, ada garis finish. Semua permainan, betapapun mengasyikkannya, dia akan berakhir. Dalam permainan, ada yang kalah, ada yang menang. Menang yang kita harapkan bukan menang mendapatkan dunia dan segala isinya, tapi menang mendapatkan ridha Allah. Ambo mudah-mudahan bapak-bapak kaum muslimin dijadikan ati ambo ikhlas di Allah. Satiok ambo pai mangaji jauah ko, Pak, banyak urang batanyo, "Ustaz, bara ka diisi amplop Ustaz tu?" Itu ndak ado ditanyo urang doh, Pak. Awak ndak jua bali doh. Ya kan? Sabagian ustaz nan datang dari jauah tu, Pak, nyo latakan tarif. Hanyo bao lo urang saoto gadang, barasio patabang tu. Ko nyo manjalanan les lo siko. Bangun pesantren, kiro rumah bininyo nan nyo bangun. Ya kan? Ah, ini bapak-bapak dan ibu-ibu. Jadi kita carilah dalam hidup ini, apapun profesi kita, ndak dilarang. Ya kan? Tapi bermainlah menurut ridha Allah. Sabab antaro paraturan nan diturunkan Allah, nyo sampaian ka Rasul, jo nafsu awak ndak ka amuah cocok doh, Pak. Kalau iman awak kurang, antaro paraturan Allah tu jo nafsu awak, samo kupiah jo kapalo. Ma nan dulu, kupiah ko jo kapalo? Dulu kapalo. Kalau kupiah sampik, kapalo nan ka ditarah atau kupiah ka dituka? Kalau lai sehat jo apak, kupiah dituka. Tapi kalau lah sakik, iyolah kapalo sajo den tarah, bara lo pitih ka abih ka bali ko. Kini banyak urang co itu, Pak. Paraturan Allah tu nyo tantang, nafsu nan nyo paturuik, nan nyo paturuikan. Iya kan? Ini bapak-bapak. Kaum muslimin, bapak-bapak dan ibu-ibu, na'udzubillahi min zalik, terhindar kita dari itu. Yang saya hormati Bapak Ketua Dewan Kemakmuran Masjid, Bapak alim ulama, cadiak pandai, ya kan? Asa ambo ka Pakanbaru ko samo jo urang sakik jantuang ambo, sadonyo bakabek tu. Sabab tukang rakam pangajian ko banyak. Tapi royaltinyo ndak pernah nyo kirim ambo. Iyo, Pak, ndak ado doh. Ini kaum muslim. Babaso lah nyo agak saketek keadaannyo kan. Ko lai dapek, Pak Ustaz, ndak ado. Tapi itu garah ambo satonyo nak. Kenapa? Semakin banyak orang yang men-share pengajian, sumbernya dari siapa, maka orang tua ini akan berlipat ganda pahalanya. Ya kan? Kalau ananda dapat rezeki dalam hal ini, ya kan, bagilah rezeki itu kepada anak yatim dan kepada fakir miskin. Sabab apak lai juo diagiah urang. Alhamdulillah. Itu garahnyo masuak-masuak ati ndak. Bisuak jo mamanggok lah, mandakam. Ya kan? Dakam lah. Ndak apa-apa. Ya. Nah, ini. Yang kita hormati alim ulama, cadiak pandai, niniak mamak, bundo kanduang, wirid Yasin, BKMT, ibu-ibu Aisyiyah, kapalo julo-julo, sadonyo lah ibu-ibu ya, ya kan? Yang hadir pada pagi ini, saya doakan sehat, tetap beramal saleh, setia kepada suami, hiduplah rukun dan damai, dan ciptakanlah ketenteraman ketika kita menghadapi alek gadang barisuak. Kan sabulan labiah kurang lah kan? Ha, gunakan hak pilih kita. Pertama yang ingin saya ingatkan apa? Banyak orang mengatakan di TPS itu sampai orang Islam 40% ndak datang. Atau ko banyak jo urang-urang nan tak taat jo agamo di DPR RI tu, Pak. Satiok voting partai Islam kalah. Ha, maka kita umat Islam jan ndak sato mamiliah. Nan lumpuah datang bairik, nan buto datang bakandaraan. Hanya beberapa menit di TPS itu. Ya kan? Di Batam ambo liek, Pak, banyak urang Batak nan anggota DPR. Kendaknyo kan urang awak jo tah. Kenapa? Rakyatnya, pemilihnya setia. Sebab semuanya suku dunsanak awak urang Batak ko, Pak, tu sukunyo nyo surekan di balakang. Muslim Sembiring, ya kan? Ha, Palaon Ritonga, ya kan? Ha, sia namonyo lai, nan menteri sagalo urusan ko? Ha, Luhut Panjaitan. Ha. Ya kan? Ah, jadi dek ado suku tu, walaupun urang nan ka mamiliah ko baru sakali ko ka sinan, ko urang awak macam nyo piliah. Ya kan? Ah, jadi apak-apak nan jadi caleg, surek lo lah suku lai. Ya kan? Misalnyo Rinaldi Caniago. Ya kan? Admin Adianto Koto. Sadang Pak Suharto tu, tu sukunyo jo namonyo nyo surekan. Suharto, namo Suar, suku Koto. Ya kan? Jadi kalau ada identitas kita di belakang, ini orang mana ini? Di pemilih itu, bapak-bapak yang terhormat, dia pasti cakak kampuang, bela kampuang, cakak nagari, bela nagari. Nah, Jadi jangan ada kita yang tidak ikut memilih. Jangan ada lagi pendapat mamiliah ndak mamiliah, iduik awak samo jo jo ikonyo. Ha, jangan, Pak. Gunakan hak pilih kita. Bertambah banyak orang Islam, ndak ada yang tidak ikut memilih, maka caleg-caleg kita yang jadi akan banyak. Yang paling penting itu di DPR RI. Undang-undang nan marugikan buruh disusun urang, disusun juo. Karena banyak orang merestui. Ah, namonyo ke? Lolo di lakang. Ah, tu, Pak. Iya kan? Nah, disusun lo undang-undang untuak marampok tanah rakyat. Macam-macam, Pak. Tapi lalu, kan lalu, Pak, urang banyak merestui. Nan malang suaro saketek. Nah, ini. Jadi, jangan kita tidak ikut memilih. A nan ka dipiliah tasarah ka awak, sabab ambo ndak urang partai, ambo ndak tim sukses. Karajo ambo mangaji ko sajo. Iya kan? Kalau diundang urang, ambo datang, kok indak, ambo aniang sajo di Padang. Kalau urang maundang, jawaban dari anak ambo nan partamo, "Apak ko lah 72 tahun, nyo lah kamatian bini, nyo manangih panjang sajo." Iya kan? Kalau basadio urang nan ka maundang tu manjapuik anta ka Padang, baliau basadio pai. Ah, itu jawaban anak ambo. Iya kan? Ternyata orang yang mengundang ini mau jemput. Nah, tu engkau datang jo ambo. Iya kan? Tapi kalau ndak mau urang manjapuik, ambo ndak datang. Bialah ambo mangaji sekitar di Padang sajo. Ari ndak abih. Di Padang tu jalan rancak sadonyo, walaupun PAD ketek. Iya kan? Ni, bapak-bapak ini. Iyo, pailah, Pak, kan ndak picayo. Kan? Ndak ado doh ciek indaruang nan dibanggaan urang di Padang tu, tanah ditanam sawit ndak bisa. Ditanam ubi dimakan karo. Iya kan? Ditanam lado dipianggang. Ditanam padi mati pucuak. Ndak ado. Ah, tapi alhamdulillah jalan rancak. Iya kan? Mujua ambo iyo lai indak uzur, Pak. Indak lah patah pinggang ambo tadi. Iya kan? Lah patah. Kok lah uzur? Sabananyo umua 72 ko lah banyak urang nan uzur. Ibu-ibu ado ndak nan datang pagi ko suami nan umua 72 sagaek ambo ko? Ado? Kalau mati nyo jan ditangih juo, urang lah patuik mati juo tu mah. Lah 72. Ustaz lah patuik lo mati tu? Iyo. Lah patuik mati. Tapi kenapa belum? Ajal belum sampai. Yang kedua, doa kaum muslimin dan muslimat. Ya Allah, sehatkan nyolah ustaz tu, ya Allah. Berikan juo nyo kesehatan, ya Allah. Kami taragak urang Minang di Australia maundang, ah, takabua pintak tu. Ya Allah, ya Tuhan. Iya kan? Kalau ambo ka pai ka Australia tu, pensiun ambo 2 juta nyo. Sewa kapal tabang tu 7 juta. Kan ndak ka mungkin tu dak. Hanyo doa ni masyarakat, ambo sehat, dipanduai undangan, nyo kirim, kama ambo pai, Pak, ciek se nan tak diagiah urang nyo. Ah, ndak nyo carian bini. Itu sajo. Ya kan? Makan mewah, tampek lalok rancak, ya kan? Nah, dijapuik urang jo oto, kalau indak Pajero, kalau indak Fortuner, malah di Australia tu jo Alphard. Ya kan? Baitu tacaca ikua ambo duduak ka kasua tu tabanam sampai ka pinggang. Baitu nah dek labuaknyo. Ambo oto ambo LGX Kijang tu nyo tagapernyo. Itu bapak-bapak ini. Ya kan? Nah, ini. Alhamdulillah. Atu kaum muslimin salamo di Taluak Kuantan kapatang, atu dijamu urang se makan. Ka kadai nasi makan pereh jo, Pak. Sabananyo kan urang nan maundang ambo mambawa makan. Tanyato urang lapak nasi ko lah manonton YouTube sado, ah, Buya je. Ya kan? Nyo latakan samba banyak-banyak. Atau nyo minta testimoni. Iya kan? Ah, sudah masuk buek video pendek, ah, ndak mau nyo narimo pitih deh. Urang nan ka mambawo ambo tadi, pengurus tu, alah sato lo perai. Ya, ah, tu. Nah. Jadi memang kecek urang, kalau duduak awak jo urang manggaleh ikan, awak anyia. Kalau duduak jo urang manggaleh durian, baun durian lakek di baju awak. Duduak jo urang manggaleh parfum, harum. Iya kan? Nah. Kalau duduak jo ulama batambah ilmu, salero lah. Sebab ulama ko acok dibawo urang makan. Nah. Ah, dibawo urang ka rumah tu, Pak, ado gak 11, gak 17 lah pengurus musajik ikuik. Sabananyo nan dibawo urang tu kan ambo tu nyo. Nan lain tu lah tabawo-bawo se. Ah, batuka lo saleronyo. Ini ibu-ibu. Ya kan? Ah, tu. Jadi jangan kita ndak ikut apa yang akan kita pilih, itulah dalam hati, ya, Pak. Kalau untuk pemimpin tertinggi kaum muslimin, kito ikuti hadis Nabi, kito cocokkan tanggalnyo. Ternyata ulama sudah sepakat, tahun 2024 ini, semenjak runtuhnya Turki Utsmani, itu sudah 100 tahun pula Islam dipermainkan seluruh dunia ini oleh musuh-musuh Islam. Kita mulailah dari Palestina, Rohingya, Yaman Utara, Yaman Selatan, Suriah. Iya kan? Dan di Indonesia ini ada pula dibangun orang Islam Nusantara. Nyo ubah-ubah caro mambaco Al-Quran, nyo iriang salawat jo orkes. Iya kan? Nyo basalawat di gereja. Ah, ini bapak-bapak ini. Kan itu menghina Islam. Ado lo kini ko tahiyatul harus duo jari. Akanyo pangalah paja ko di akhirat di Allah nanti. Lah ado lo urang Islam nan lamah iman, nan takuik atahiyatul mambituan tunjuak ah. Iko ndak ado kaitannyo jo Zionis ko doh. Ndak ada. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar. Ado urang tahiyatul kecek Ustaz Samad lah itu se tangannyo kini ya. Ya kan? Memang urang ko nan tak patuik nyo curigai, nyo curigai, Pak. Kalau kito caliak debat presiden nan katigo patang, a bedanyo jo nan lain dah, Pak. Nan biaso sudah debat mandoa, ya kan? Di urang mandoa ko kau baco amin, mangiringan cipta nyo tuka tang ko. Tu, Pak. Jadi, tahun 2024, seluruh dunia itu sudah 100 tahun, kata ulama. Kata Rasulullah, kalau sudah 100 tahun, ya kan, itu akan didatangkan seluruh dunia oleh Allah mujahid-mujahid yang baik untuk meninggikan Islam kembali. Nah, di nagari awak ko lah nampak dek Pak mujahid tu. Ha. Kalau indak jo nampak tu randah nan antene tu mah. Ha, ini bapak-bapak. Ya kan? Ha, kalau samo dalam saku awak tu. Ha. Ada lagi yang kita cermati. Masuk Islam disuruh Allah kasadonyo awak atau sakarek-sakarek? Masing-masing awak. Ado ayatnyo? Ado. Ya ayyuhalladzina amanu udkhulu fi silmi kaffah. Ambo kutiko Orde Baru jolong badiri, Pak, tu ambo kelas 6 baru. Bisuaknyo baru masuak pesantren di tahun 67 nyo. Karano nagari parang sasudah pemilu tahun 55, ndak baiak lai, karano Pak Presiden agak memberi peluang kepada PKI. Ha, sehingga Sumatera Barat minta otonomi daerah, dituduh pemberontak. Ayah ambo urang Masyumi, acok lari ka rimbo, mako sekolah ambo ndak teratur. Akhirnyo ambo sekolah SD tu aturnyo tamaik tahun 58, akhirnyo tamaik tahun 60. Aturannyo tamaik tahun 65, ndak 68, ndak 58 doh. Ambo masuak 58 SD, SR namonyo kutiko tu. Harusnyo tamaik tahun 65, 64. Ah, ternyata akhirnya tamat tahun 66. Sekolah tu ndak teratur, sekolah baranti, sekolah baranti. Ayah ambo lari ka rimbo. Jadi tentara rimbo. Tapi beliau dapat pensiun, Pak. Ah, tentara-tentara nan mamarang awak Sumatera Barat ko PKI sadonyo. Ha, ado nan babayo na urang awak namonyo OPR. Tu di Sumatera Barat, Pak, di Riau ndak ado tu. Di Riau kan ndak ado kutiko tu ndak? Ha, tu, Pak. OPR tu memperkosa anak gadih sakarajonyo. Tapi semuanya mati kena bedil, kena senjata. Mati semuanya. Ya kan? Ah, sajak itu, Pak, alah diisukan bahaso politik jan dibaun jo agamo. Sajak Orde Baru, sajak Pak Soekarno, sampai Orde Baru, sampai reformasi, sampai kini. Semenjak kapan agama dipisahkan dengan politik? Siapa yang memisahkan? Kalau orang beragama tidak ikut berpolitik, maka dia akan dikalahkan oleh orang yang berlainan agama. Coba kita lihat, ketika orang kafir Quraisy, ya kan, mengatakan kepada pihak Rasulullah, "Tantara-tantara kami nan ditawan di Madinah berkewajiban urang Islam mambaliakan ka Makkah." Jadi, kato Nabi, kato urang Quraisy, "Tapi tentara Islam yang ditawan di Madinah, kami ndak berkewajiban mambaliakan ka, nan ditahan di Makkah, kami ndak berkewajiban mambaliakan ka Madinah." Seluruh tentara Islam itu protes. Iko nan ka lamak di inyo mah Rasulullah. Tapi Abu Bakar tunjuk tangan. "Boleh saya berkata-kata, ya Rasul?" "Boleh." "Kalau menurut pendapat saya, kalau orang yang tentara umat Islam yang di Mekah ndak dipulangan ka Madinah dek pihak Quraisy, kalau dia benar-benar telah matang dengan Islam, istiqamah, dia bisa menambah pengikut Islam selama di sana. Kalau dia terkontaminasi Islam munafik, akan meruntuhkan Islam, kita aman dari rongrongan. Sadaqta ya Abu Bakar, benar engkau ya Abu Bakar, kato Nabi. Itu politik, Pak. Di dalam Islam disabuik as-siyasah. Dek ilimu ambo randah, Pak, Apak tanyo ka Ustaz Samad. Umuanyo ketek Ustaz Samad tu, ilimunyo tinggi. Ambo lah gaek, pandie. Ilimu kurang, sikola tangguang, mangaji ndak sampai katam, sulik lah ambo bacurito. Ndak mungkin si bisu ka manyanyi, mustahil si lumpuah ka manari, baa lo si buto ka mambimbiang. Ambo ko dek diagiah kamampuan pandai mangecek saketek sajo nyo, Pak. Ilimu ndak ado doh. Tapi saya simak ulama-ulama kita yang sekolah tinggi itu, ya kan? Islam itu pertama akidah, tauhid. Yang kedua ibadah, yang ketiga muamalah, yang keempat munakahah, yang kelima as-siyasah. Akolah nyo politik. Ya kan? Jadi kalau kito baagamo, jan sato lo bapolitik lah, jan dibawo lo ka agamo lah. Di mana Nabi menyusun strategi perang? Di masjid, Pak. Jadi masjid ini bukan untuk salat saja. Wa amruhum syura bainahum. Segala urusan bermusyawarah di rumah Allah. Karena masjid, kata Nabi, adalah tempat terbaik di dunia. Tempat terburuk di dunia adalah pasar. Sinan banyak kicuah mangicuah, tipu manipu, copet mancopet. Kalau di mato rancak pasa ko, Pak, labiah-labiah, a namonyo kini? Mall. Kalau paiak ka mall tu, bisa mancaliak pao induak-induaknyo sarawa pendek sinan. Iya kan? Murah mancaliaknyo dari pao ayam kampuang. Kalau pao ayam kampuang, Pak, diumpan jo malukuik lo. Lah ditangkok ayam tu, didabiah, baduo mamaciknyo. Kalau ayam ras kan bisa sesorang urang labiah. Yang kampuang ndak bisa. Nyo taruih olahraga, tulangnyo kuek. Ayam ras tu sajak kalua dari talua sampai kanai dabiah dalam karanjang tu. Tungko badannyo tu lamah. Iya kan? Lah sudah didabiah ayam kampuang tu, bismillah, ya Allahu Akbar. Lai bisa dikubak sasarupo ayam ras untuak caliak pahonyo? Ndak, diabuih dulu jo aia galagak. Atau dibului. Sudah tu baru dikubak, baru nampak pahonyo. Tapi kalau mancaliak paho induak-induak, pai se kini ka mall jo ka bandara. Ambo acok badoso kini, Pak, kalau mangaji naiak pesawat. Ka manakua se ambo di bandara tu, bitu, ah. Tu jatuah ambo. Bedanyo jo celana dalam padusi, bahannyo agak taba itu sajo. Singkeknyo samo cak itu, samo jo layang-layang maco. Begitu sekarang perempuan mengumbar auratnya. Ya kan? Nanti akan dikelupasi oleh Allah di dalam neraka. Yang memperlihatkan buah dada akan dikait dengan basi runcing, dielo ka ateh, digantuang. Jadi ibu-ibu, jan jilbab lai tapi ndak rela. Pakailah jilbab manutuik dado. Ado urang bajilbab, Pak. Ah, ujuangnyo bakaikan di lihia, Pak. Bakabekan di lihia, tu baju-baju kaus. Dado gadang, 3 meter ka muko. Iya kan? Hanyo itu jo disaok jo jilbab panjang. Itu yang jilbab tu. Kenapa ibu-ibu ini sangat dimuliakan oleh Allah? Riau ibu kotanyo, ah. Pakanbaru. Ado ndak pernah dituka urang? Sajak sultan-sultan dahulu, Riau bapak kotanya, ada? Ndak ada. Batam ibu kotanya, iya kan? Riau Kepulauan ibu kotanya, ibu kota, ibu negeri. Bini presiden, ibu negara, pertiwi, ibu pertiwi. Di dalam almanak ada hari ibu. Di dalam Al-Quran, Ummul Quran, itulah surat Al-Fatihah. Ado ndak apak? Kalau apak buruak, siapa? Apak kambiang, apak ayam, apak kudo. Ya kan? Tu ndak ado nan salasai parangai tu. Tapi kalau ibu mulia, maka jangan dijatuhkan harga diri kita yang mulia itu kepada yang hina. Siapa perempuan yang hina itu? Yang menjatuhkan harga dirinya untuk mengumbar auratnya dilihat oleh mata orang banyak. Ya. Jadi, jan kito tapangaruah, Pak. Pisahan agamo jo politik, jan. Iya. Karena dengan politik itu pula agama bisa maju. Itulah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di zaman beliau sudah sampai ke Persia, sudah sampai ke Romawi. Di zaman Umar bin Khattab, karena hebatnya politik Islam, sampai Islam itu ke Spanyol dan Inggris. Siapa panglima perang di Inggris ketika itu? Beliau adalah Panglima Richard yang pernah kena racun oleh anak buah Sultan Salahuddin Al-Ayyubi. Karena umat Islam itu fair, Panglima Richard yang kena racun itu, Pak, diobat oleh Sultan Salahuddin Al-Ayyubi. Ya kan? Lah sehatnyo, ya kan? Basamangatnyo, nyo arahan tantaranyo, kito cancang Salahuddin Al-Ayyubi tu. Tapi sabalunnyo tibo di Irak, ya kan? Ado kurir, kama, Pak? Ambo ka mambunuah Salahuddin. Ah, baliaklah, Pak, ka kampuang Apak lu. Tanyoan di rumah sakik, sia nan maubek Apak. Baliaknyo ka kampuang. Tanyo rumah sakik, sia nan maubek ambo? Yang mengobati Anda kena racun ini, kami orang rumah sakit gagal. Yang mengobati Anda musuh besar Anda. Siapa? Salahuddin Al-Ayyubi. Itu akhlak orang Islam, Pak. Musuh yang kena racun mendapatkan sesuatu yang tidak fair, ya kan? Yang tidak suportif, itu ndak boleh dibunuh. Diobat. Tawanan yang ditebus dilepaskan. Lah lewat ya, Pak? Aduh, ya kan? Ah, kan alah tibo Sultan Panglima Richard ko baliak di Irak. Ah. Panglima Richard, saya ucapkan selamat, Anda sudah sehat. Alhamdulillah. Saya dengar Anda bernafsu untuk membunuh saya. Karena Anda sudah sehat, mari kita bertarung satu lawan satu. Kalau saya yang unggul, Anda mati. Kalau Anda yang unggul, saya mati. Lai amuah Panglima Richard. Tatakua kapalo satu, tatunduak lutuik ka bumi, memohon mamintak, saya ndak terbayangkan begini akhlak orang Islam. Ya kan? Akhirnya ada adiknya perempuan namanya Putri Irene. "Bang, mulia akhlak orang Islam tu, Bang. Sabananyo tingga mambunuah abang, salai abang lah hijau kanai racun. Tapi abangnyo ubek." "Bang, ambo ka masuak Islam, Bang," kecek adiaknyo ko. "Dan akan langsung belajar di pesantrennyo." Masuaklah, cek. Ah, masuaklah adiaknyo ko, Putri Irene ko, ka Islam. Nah, kemudian bapak-bapak yang terhormat, dia cerdas, pintar. 5 tahun dia tamat di pesantren tu. Karena tubuhnya bapak-bapak orang barat itu besar, ya kan, tinggi jangkung, ah, tibo Panglima Richard, "Diak, alah tamat sekolah?" "Alah." "Kecek induak awak, baliau ka baminantu lai. Tapi induak awak ndak mamaso doh, Diak. Kalau ada pilihanmu, sampaikan. Saya akan sampaikan kepada orang tua kita. Tapi kalau engkau ndak ada pilihan, ibu kita ingin mencarikan jodohmu." Ah, babisiaknyo siapo ko, Putri Irene. "Dah, ado nan kanai ati ka guru den ko. Guru nama Salahuddin Al-Ayyubi." Iya kan? Hanyo izinkan adiaknyo manikah jo Salahuddin Al-Ayyubi. Nyo lamarlah dek Salahuddin Al-Ayyubi Putri Irene ko. Nyo lamar jo bahaso Arab, ndak dapek di den. Ya kan? Ah, kito pindahan se ka bahaso Minang. Sutan Saidi Padang Tarok, baparak ka rimbo mancuang, pandai mananam bijo rumin, tampak nan dari Bukik Duo. Oh, intan pudi ameh nan elok, baolah tompang ameh lancuang, niaik nak samo jadi cincin, untuak dipakai salamonyo. Nan urang Agam, Pak, nan ameh lancuang tu Agam. Apak barasa dari Agam atau di Limo Puluah Kota, kini rado di Pekanbaru, nan ameh lancuang tu lai tahu? Imitasi. Ikan sabanta dipakainyo lah itam. Ah, Sultan Salahuddin tadi mangibaratkan dirinyo co itu. Ambo ameh lancuangnyo, Diak. Adiak intan pudi ameh nan elok. Baolah tompang ameh lancuang, niaik nak samo jadi cincin untuak dipakai salamonyo. Tu pantun sindiran, Pak. Samo jo takantuik, nan nyo tembak lantai, nan kanai iduang. Kan? Ah, tu. Nyo jawab dek Putri Irene ko jo bahaso Inggris, ndak lo dapek di den. Kan? Ah, kito pindahan se ka bahaso Minang. Kapa ketek dilamun ombak, kapa nan datang di Bengkulu, dek riak tibo di tapi, sampailah juo ka subarang. Pandai bana abang manembak, manembak indak jo piluru, kanai sabalah jantuang ati, iman di dado digoncangnyo, Bang. Hatiku dalam hatimu, Bang. Ah, nikahlah urang Inggris jo urang, itu asiasah, Pak. Akhirnya Inggris Islam 800 tahun. Bacolah sejarah tu dah, Pak. Jadi, ndak bisa politik dipisahkan dengan agama. Jan apak danga kecek urang tu, nyo dek takuik ka taimpik tu mah. Lai tadanga dek apak tu. Dia kan jan payah mangaji sajo den. Ha, jan bapolitik-politik lah, neh. Jangan. Kalau ndak terjun kita ke politik, maka kita jadi korban politik. Asa indak-indaknyo politik jan ndak sato mamiliah. Mamiliah ndak mamiliah, iduik ambo ka co iko jo nyo, jangan. Terakhir, bapak-bapak, ibu-ibu, jaga keamanan. Saya pribadi, Pak, mendoakan jangan terjadi macam-macam sesudah pemilu ini. Negeri kita aman, terpilih pemimpin yang ditunjuk Allah, mudah-mudahan yang paling baik, negeri kita ini aman. Rakyat kita makmur. Urang nan salah-salah nyo tunjuak dek Allah baliak andaknyo. Kan banyak juo urang nan salah, Pak. Ah, mudah-mudahan dapek patunjuak dek Allah baliak. Kalau Ustaz Samad maaja di dalam YouTube-nyo, "Ya Allah, tiupkanlah angin lembut ke dalam hati pemimpin yang tersesat, ya Allah, agar dia dapat hidayah-Mu. Tapi kalau ndak talok jo angin lembut, datanglah angin puntiang baliuang, ya Allah." Ha, itu. Itu ambo danga Ustaz Samad, ya kan? Ha. Mudah-mudahan mereka yang tersesat dapat hidayah. Bapak Ibu, kaum muslimin yang terhormat, sal nan ambo sandang ko, iko terapelnyo siko, Ananda Doktor Fauzan. Di jalan a bengkenyo, bengke banyak. Ha, namonyo PDA Terapel. PDA ko perjalanan dunia akhirat. Nyo urang Sulik Aia. Jadi, induaknyo jo ayahnyo 24 jam sajo beda maningga. 24 jam sudah maningga ayah, maningga lo induak. Nah, jadi katonyo kini ayah sajo jadi ayah ambo lai. Jadi nyo ndak babuya ka ambo lai, baayah. Ya kan? Jadi, insya Allah, kalau ambo ndak mati, kalau ndak ado perubahan, ambo ka pai umrah jo PDA Terapel ko bulan Juli. Nah, kalau ado jamaah nan datang kini, turuiklah jalan, ma namonyo? Ma Pak Tony ni? Ah, yo, Arifin Ahmad. Jadi, PDA Terapel ini di Jalan Arifin Ahmad. Iyo ko ingin samo-samo jo ambo pai, yo tu, ah. Ambo, kaum muslimin, para jamaah, nyo ndak ambo punyo terapel doh si Fauzan tu. Jadi, ambo ka nyo bao ayahnyo ko. Ya kan? Nah, ini bapak-bapak. Nah, datanglah ke alamat PDA Terapel ini, mudah-mudahan kita bisa berangkat bersama. Amin. Amin, ya rabbal alamin. Ibu, bapak, terakhir lagi, bapak-bapak nan mancaleg, kambanganlah lapiak awak, jan diguluang lapiak urang. Tarangilah lampu awak, jan dipadaman lampu urang. Kalau ado gambar caleg ko nan rabah dek ari paujan, angin tibo, tolong apak tagakan. Bapalo awak mah, Pak, walaupun itu ndak katuju dek awak partainyo, tolong tagakan, kabekan tagok-tagok baliak, jan dipadia se rabah. Nyo lah payah mambituan tangannyo. Ah, galak lah tu. Atau sambia manungkuik nyo galak, nyo siram di ujan, lai sanang ati apak mancaliak. Ya. Jadi tolong tagakan gambarnyo tu baliak. Awak dapek pahalo. Itulah tausiah kito pagi kini, mudah-mudahan bermanfaat. Semoga Allah memberikan ampunan kepada kita. Saya doakan kita ndak bertemu di Masjid Al-Ukhuwah ini saja, dipertemukan kita oleh Allah dalam sorga nantinya. Amin, ya rabbal alamin. Salah ka Allah, ambo minta ampun. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.